Leɛlam n Leqbayel, kkatet-asen wanan. Tanemmirt ɣef Imaziɣen n Leqbayel. Imaziɣen n Libya mutḍaminin d Imaziɣen n Leqbayel. D anbeddi-nwen, ama ma kan ci nexs lḥeqq-nneɣ, ḥetta nekkim texsem azref-nwen. Fa lazem ad nazzel bac ad nawi azref-nneɣ. Tanemmirt, Rebbi ad ken-yeḥfeḍ. Necci mutḍamnin did-wen dahanit, deg tamurt Libya n Zwara. Azul ɣef Leqbayel. Tanemmirt ɣef Ferḥat Mhenna, aselway n dawlet Leqbayel. Ncallah ad nal listiqlal-is, ad nal ḥetta necci listiqlal-nneɣ. Tanemmirt, d aneftek s wamaraben. Yedder Aɛrab d aḥraymi. Rebbi yerḥem Meɛṭub Lwennas. Kkatet-asen wanan. Kabyle, Kabyle. Kkatet-asen wanan. Mutḍamnin did-wen, aytmaten-nwen, deg tamurt n Libya n Zwara. Kkatet-asen wanan. Kabyle, Imaziɣen. Imaziɣen n Libya mutḍamnin d aytmaten-nsen Imaziɣen n Leqbayel. Kabyle, Kabyle. Asenmel tawalt i uselway n Leqbayel Ferḥat Mhenna. Necnin did-k, necnin did-k, nexs tilelli-nneɣ. Deg Libya, Tunes, Lmeɣreb, Lezzayer. Tanemmirt, tanemmirt.